Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang, selamat becherita. Lalu ngelalu ke penatai kita ba ruai Dian Linang Channel ke lemai tu. Aku munyi ke utai ke udah disebut aku ngelama tu. Ah tu aku bisi peluang bisi maya. Aku datai becherita ke kita, enda aku ngelebu, enda aku nundi, enda aku bula ke kita. Tang. Enda iya lebih ulih lebih ari tu mayuh chukup asai aku. Nyadi tu menaka ulih aku nyau lima iti enti kita ngira dalam sehari deh kenatai ka aku. Ka pepedih ga aku mansik nilik utai sebelah teluk nya ngiga iya deh. Taja petu amat udah bisi ditusun beketu. Iya ukai tusun nya baka kitai ke alu macha nya enda baka nya iya. Enti kita meda utai ke tusun tu baka kitai ke ngaga. Rangkal rumah empai bisi mega dinding iya baka nya iya. Kitai empu ngelekat ke dinding iya. Nemu kita utai ku aku. Ha baka nya ku cherita ke dikenatai ke orang. Tang enti bala kita bisi ka ngeluar ke tauka ngasuh aku mantai ke cherita kita. Gaga kita baka nya manjung kita ngagai aku. Beri kita ba messenger messenger aku deh. Ha nyadi ulih aku ngenatai ke cherita kita. Delakar-lakar kita baka nya aja. Aku nemu ngadu. Aa nya beketu meh orang ke becherita nadai ulih ngirum ke mayuh-mayuh deh. Aa nya gaya aku ke becherita kita tu. Nya kebuah enda entu ulih mayuh enda dalam sehari pedih ga laban iya. Pama pama diri ngira iya ni ke patut jalai ke tengah kitai ne pia kita huh. Tang taja pia enggau naka ulih aku merindang kita. Kasih ke kita kasih ke aku mega nyadi peningah. Penatai aku ke tiga kali ba Dian Linang Channel ke lemai tu ka nampung ke kita cherita garai ba tusun ke 22. Panjai diri cherita garai tu nyudah datai ba tusun ke 22. Nyadi tusun ke 21 nyin kemari kitai sama bela ninga cherita garai tu. Deleka ka aku nangka bala sida garai baru udah berunding ka ngabas rumah munsuh. Kenu ku cherita. Nyadi garai tu enggai enda ngamat ke jaku bala anembiak ke enggau iya nya bala sida saneh. Bala sida Megung, bala sida Mingang, sida Seliman laban orang nya suba udah kia tang orang bukai empai niki semina Sandah enggau Megung iya ke udah niki ke rumah orang nya laban maya nya orang bukai nyau lari magang Sandah enggau Megung dulu suba debai Saging niki ke rumah. Aaa nya kebuah. Sandah enggau Meguang tu udah nemu gaya ba rumah nya enggau dini enu orang ke kering da peda. Dini orang ke liat ke tumbuk sida enggau sangkuh kena masuk suba. Udah temu dua iku nya magang nyadi seduai iya becherita ngagai Garai. Kenu ku cherita. Garai amat mending, mending ke cherita orang nya. Nyadi Garai kebuah enggai enda ngabas rumah nya Iya mending utai ko bala nembiak ke enggau iya. Taja pe iya nya tadi enti ngelaban kiya nadai enda ibuh dabas pe ulih laban garai. Tang enggai ke kumbai orang nya nyu bangat ngelebih ke diri. Nya titih ke aja utai ke disebut ni utai ke patut. Aaa baka nya ko aki kitai garai tu suba enda sumbung enda baka aki kitai Saging nya. Nya nama deh. Nyadi chukup maya kenu ku cherita Garai lalu ngemai ipal iya enda iya ngemai orang bukai neh. Enti iya ngemai orang bukai dikira iya enti bisi temu orang tauka orang nya tak enda mujur debai iya. Iya disalah orang lagi. Nyadi tu ipal iya empu nadai bekeni ku orang besalah ke iya enggai menyadi laban ipal iya empu. Nyadi nama deh. Seduai mipal iya alu mupuk bejalai belubah. Nyadi bala ke bukai nya endang baka selama nganti penatai seduai nya ke datai ngabas pengerapit rumah munsuh tauka madah ke ni maya ke chukup nya baru sida nya ka angkat magang ngalah ke rumah nya. Pia deh ko. Tang lebuh maya garai enggau ipar nya kin. Sida nya bisi berunding. Deh pelaba ka aku. Nadai jaku dua iku nya nikal kitu madah ke maya ni ngalah ke rumah. Anang-anang seduai nya tak. Ditemu ku orang din. Enti nitih utai ke dipeda suba. Pia deh ko bala sida iya dia. Nyadi kitai nemu orang ba rumah buli tu suba deh. Ya laban ke belalai maya nya orang ke rumah belabong nya ja ke enggau. Nyadi udah nemu amat utai ke dia. Kenu ko cherita maya nya lebuh seduai ke datai da rumah din. Nyadi garai enggau ipar nya tadi lain kereja ukai tak ngabas pengerapit rumah munsuh. Nya penyelai sida nya seduai nya ke datai din. Laban rumah orang nya umbas iya pemanjai. Nyadi dibai garai ipar nya datai din tak ngingkas ke semua tangga orang dia. Nya orang dia enda nemu diri. Laban angka nya nyudah tinduk kini tang sema pulai ke bilik empai menya jenak. Laban nya sigi ukai maya orang ngalah ke rumah maya seduai ke maya ngabas pengerapit rumah munsuh. Ti nitih ke udah ngabas udah nemu kuta orang seduai nya mulai kediri tang tu enda lain enda ga rengka bai aki kitai garai tu suba. Tak semua tangga rumah orang dia baik ke besai baik ke mit. Endang diingkas ke seduai magang-magang kenu ku cherita enda reti kau diingkas ke seduai iya dia mudah utai nya digumpul tangga belakang bilik ulih ke tangga ba mua tanju ulih tisi beraya ulih dia meh seduai lalu merekas tangga nya nya. Kenu ku cherita tangga nya udah diperekas lalu desan garai raya pemayuh tangga nya. San garai bai seduai mipal iya deh tang garai ke ngesan iya udah nya diperekas dek meda pemanjai rumah re nya. Tangga besai deh udah tiga iti tisi beraya meh kulu meh kili enggau tengah tangga besai nya. Empai ke tangga ke mit nya. Nya peda pemayuh ni belakang deh tang enda semua nya besai magang diperekas garai sekali nya. Enda mu nama kena garai nya mereka. Engka wi orang gelung wi orang ke sebelah nya kini. Enti nitih ke cherita tu. Udah nya teperekas kenu ko cherita dia megarai tadi lalu ngemai tangga nya ngagai bala iya ke nganti ba langkau pemasuh kin. Gila ga rengka aki kitai garai tu. Nyadi kenu ko cherita maya seduai ke ngemai nya kin laban hari ke endang sigi malam endang sigi petang sema dep peda ngah tarang bulan aja kenu ko cherita. Nyadi ipal iya entudi iya bejalai malam nya. Garai tu laban ke ngesan tangga nya dulu laban ipal nya baying nadai utai debai asuh iya mending mending angka munsuh bisi sebelah tanah. Entudi iya tauka ngagai seduai ari belakang. Nyadi siku nya asuh iya beratika pia deh ko ipal iya nya. Nyadi iya nya tadi ngesan tangga nya kin. Kenu ko cherita nyau semak enggau bala sida iya ba langkau pemasuh meh nya. Tangga nya ke dibai garai. Dia meh ipal garai nya tadi, ipal garai baying lalu tebatuk. Tang laban kitai nemu enti iya batuk belalai tu ukai baka dik batuk uhh baka dik batuk minta temu orang baka nya enda. Nyadi batuk deh enti batuk belalai munyi munyi ka dep demuh pendiau munyi ka baka antu deh. Nya batuk belalai kira mampul ngambi kena ragak pia ko. Nyadi sida seduai nya tadi udah semak enggau langkau pemansuh. Sida ke ba langkau pemansuh nya pia ga nganti penatai garai enggau ipal iya ngabas pengerapit rumah munsuh nya. Nyadi kenu ku cherita ninga bisi orang munyi orang ke batuk munyi utai ke meram sida ke ba langkau pemansuh nya tadi. Dia meh sida lalu malik ngagai jalai ke munyi endur ke nemeram tauka batuk nya tadi sekali meh sida iya meda ku jaku ka belalai tang meh sida nya tadi meda utai tebangat nyau rema rema chong mesai mesai nya utai ke dipeda nya dia meh sida lalu tebama kenu sida madah ke antu antu pia deh ko madah ngagai bala sida ke bela nganti ba langkau pemansuh nya tadi. Antu ku jaku sida lalu begulu begulu ngagai langkau pemansuh ke dujung sekali madahka antu nya. Nyadi kenu ku cherita maya nya amat. Laban utai ke malam nadai entu dipeda endar. Sida iya meda utai ke besai nya tadi alu dikumbai antu. Dini nya ka antu ninga sida nyu ragak endar madah antu. Dia mah garai tu tadi lalu ngangau ka sida iya, Ni ka antu ku kita nya dini nu antu. Nama kami tu nadai meda antu. Pia deh ko Garai. Sekali sida ninga utai ke dikerari ke sida tak munyi nyawa Garai. Tang malik meh sida ngagai utai ke munyi nya. Nemu nya amat Garai. Apu. Nama meh utai ke dibai Garai nya deh. Pia deh ko. Nadai dipeda utai malam. Semina meda kenaya nengah tarang bulan aja enda nemu nya kayu enda nemu nya nama. Tang utai nya bangat mayuh aruh kumbai orang antu. No, tai kena perekas. Nya ukai tak enda nemu pemesai agi aku. Nya utai ke kumbai sida iya antu tadi. Apu garai nya garai. Nyawa garai nya pia deh ko. Utai nya enda ulih peda enda gama malam. Ninga iya tak munyi nyawa garai. Dia meh sida nya tadi kenu ko cherita. Nguji enggau ati ke berani meh nya mansang kia. Peda amat garai terengkah garai utai nya dia tadi. Amat tak enda nemu aku. Nya mega nyang tanah dia endur garai ngengkah ke nya. Mayuh amat tangga kapa bangan nya. Apu garai kapa deh ngemai kayu mayuh nya. Pia deh ku sida. Eii kita ke enda meda manah kayu nya peda kita. Pia deh ko Garai. Ih. Peda dulu pia deh ko Bayang. Nai bayak menya Bayang enggau dek pia. Uji Bayang ka asuh dulu tadi madah kami enda kami rari. Enda kami ngumbai antu. Nama Bayang asuh dek dudi ne. Ih. Iya ke dasuh aku dudi. Angka orang ke ba rumah nya bisi nemu kami duai kereja kami duai iya. Ngambi iya bisi ninga bisi meda. Nya tu nadai meh orang nemu nadai orang meda kita ke nemu ngumbai aku antu. Pia deh ko Garai. Peda kita tangga orang te digumpul kami duai iya. Nyadi enti tangga nya udah digumpul kitai kira nyamai mimit ngelaban sida nya derumah din. Enti tangga nya enda digumpul enda diambi deh sida iya agi ulih ngerari kediri nengah tangga. Nyadi iya tangga nadai enti sida ka terjun ka rari pun ka kayang mah rumah nya ga peda kitai tinggi. Enda iya berani terjun deh nadai jalai rari. Nyamai ne kitai besatup enggau sida iya. Pia deh ko Garai. Ih Garai tu tak ngira orang ke enda ulih rari. Kati ku kitai deh enti ka rari deh enti munsuh ketegal munyi ku sida nya. Nyu pansut ngelaban kitai. Ni jalai kitai deh. Pia deh ko ga sida nanya Garai. Neh. Aku ga enda ngira kitai ke rari. Nya meh kitai tu ka ngayau. Anang rari. Kitai berani ka ngalah ke menua rumah orang. Enti kitai ka rari. Iya nama meh kitai ngayau kitu deh. Iya tuju kitai ngayau tu sigi ka bebunuh. Enti kitai alah, kitai meh dibunuh orang. Tang enti orang alah, orang ga dibunuh kitai. Pia deh ko Garai. Nya ninga jaku Garai munyi nya kenu ku cherita. Mayuh agi tekeleput telu peria deh. Pama iya enti kitai ulih orang sigi mati. Enggai nyadi enda mati. Ukai main-main tu bebunuh tau. Agi ke utai ke dia kena sigi udah chukup temu kering tegal magang. Kenu ko cherita. Nyadi kenu ko cherita sida iya nganti maya ke chukup nyadi pedih enda sida nya berunding. Laban kebuah pedih berunding tangga udah ambih dingkas ke garai enggau ipal iya. Bekeni ku ka niki kin agi rumah orang nya tinggi lebih agi sandah enggau megung tu udah nemu peninggi rumah orang nya. Nya. Bekeni ka niki kin enti tangga ambih dulih. Pia deh ko. Ari nya sida tu ke nyu berunding ke utai baka nya. Ka niki enda nadai jalai kira lak kia aja meh sapa ke ulih niki. Pia deh ko. Nya. Nya nyadi kenu ko cherita maya nya. Laban garai tu endang sigi amat mantai ke ati enda liat sekali tu. Nyau ke kisik iya nganti maya ke chukup kenu ku cherita. Laban kelia tu endang dini hari nya meh benung mata enggai nyadi. Maya nya meh sida iya ka niki. Nyadi chukup meh maya tu pia ko Garai. Nyadi sida lalu mupuk bala anak kin magang. Mayuh diri sida tu tadi. Orang kena enggau kenu cherita ba tuai rumah Belabong nya. Tuai rumah Belabong enggau iya ke tuai rumah sigi enda enggau. Nyadi iya kena iya ke agi regas enda enggau suba endang sigi saging nya. Nyadi orang bujang dia kelimpah ari saging enggau magang. Nyadi pia mega orang rumah buli, orang ba rumah sida Garai dia deh, rumah Sudin enggau magang mayuh agi sida tu laban nyu tiga buah rumah begulai deh nya mansang ngagai rumah orang ke dikayau sida dikerari sida suba. Kenu ku cherita sida lalu mupuk bejalai. Datai sida iya ba rumah din. Laban ingat kita Seliman enggau Minggang suba bakih amat nya enggau Saging. Tang udah iya nemu Saging tu ke balat enda ngerari kediri. Ukai ketegal nya dulu ga ditu seduai tu enda entu setuju enggau Saging meh. Tang kati ku enggau takut ngelaban Saging nya laban kira enti siku sama siku sigi nentu alah Saging nya ti sida iya dia eh. Nya kebuah nyu nurut utai ke ku Saging aja Seliman enggau Minggang tu. Nyadi sekali tu kenu ku cherita laban niki ke rumah Garai tu tadi endang sigi ngemai ipal iya. Nyadi pia deh ku. Saging enggau Saging ko Minggang enggau Seliman. Nyadi tua tu manah agi kena tua malas pemanah budi orang bukai tu enggau tua. Nyadi kena tua nutup utai ke udah dikereja Saging ngambi ke tua penyai ke udah dibai Saging enda agi. Kira penulah pemusung enda agi pangai ba tua. Nyadi ditu enti ulih tua mesti ka enggau baing enggau garai niki ke rumah. Kena tua nebus pengawa ke udah dikereja ke dibai saging suba. Pia deh ko. Seliman enggau Minggang. Nyadi seduai kepuah berunding ke nya. Kada meh seduai mipal nya ka begulai enggau tua. Kada meh nya ka ngemai tua deh meda. Pia deh ko Minggang. Tak ipal iya aja ke dibai niki. Enti ka ngemai tua lapa deh. Nadai aku enggai deh. Mati pun nadai mengawa. Kitai ke endang sigi ngayau. Nasib nya deh. Pia deh ko Minggang. Tang tanya meh enti seduai nyeka ngemai. Pia deh ko Minggang bejako enggau Seliman. Nyadi kenu ku cherita orang ke rumah buli nya suba deh sandah enggau Megung sigi nadai ati ka enggau niki dulu. Nyadi sigi nganti utai ke nya udah nyamai agi nya baru ka niki pia deh ko. Nyadi Seliman enggau Minggang tu ka nebus penyalah ke udah dibai saging kereja suba. Laban sida tu endang sigi udah mutus ati nadai sigi nadai entu ka begulai enggau saging tang kati ku enggau enti da rumah dia enda ulih mantut mansut jaku mung nya. Enti saging nya nemu sigi dijamah saging. Pia deh ko. Nyadi sekali tu kenu ku cherita maya garai enggau bayang nya bejalai ke mua. Ka niki kin dulu. Sida nya bela udah niki, bela udah datai kin nya. Udah sebelah setengah laman nya. Tang meh ka niki laban tangga ke udah diulih ke udah de ambi Baing enggau Garai magang-magang kenu ku cherita. Dia meh Saging enggau Ming Saging dia meh Seliman enggau Minggang tu tadi lalu nyemak kediri ngagai aki kitai Garai suba. Nyadi maya nya kenu ku cherita Garai tu tu tadi iya keran ka ngemai ipar niki laban iya sigi enggai ngemai orang bukai iya lalu megai jari ipar iya. Nyadi pia mega meda gaya saging teka ngenjing kediri nemu Seliman enggau Minggang tu saging nya sigi nadai nengah tangga iya laban lalu. Baka ka meremi deh nemu siko nyukang kechit. Dia meh Seliman enggau Minggang tadi alu betangkap ba iko sirat tudah Saging. Betul amat ah. Maya seduai nya ke betangkap ba iko sirat saging, saging nya saging ga iko sirat garai. Garai kelalu ngkechit naban kipal nya ke atas. Peda seduai lalu engkadul ba sirat tudah garai. Nyadi nama deh amat nyau empat meh sida niki kin. Nyau tekenyit garai meda Seliman enggau Mingang nya tadi enggau niki kin. Apu nama kaka seduai nyau enggau niki kitu deh. Pia deh ko garai. Eh amai ka enggau ka meh nya. Mutus ati meh tu. Ka bebalas ke bala kitai ke udah mati laban sida ngelama tu. Enti mati sekali aja ga pia deh ko mati sama mati. Pia deh ko Seliman enggau Minggang. Tu nyumpat kitai. Pama nyaga kitai tubuh empat tu. Pia deh ko. Anang tu jauh ari aku. Enggai kena lah jaga aku. Pia deh ko Garai tu tadi. Nya kenu ko cherita. Maya nya udah meh sida empat tebela engkechit laban enggai ke dudi bulih. Enggai ke alu besatup ngutai ketegal. Laban udah ninga utai ke tusi sandah enggau megung nyadi sida iya nya tadi lalu berengkah. Ari ili nyin. Ha. Ari ili enggai ari ulu. Laban ari ulu siko orang ke kering besai da peda tengah nya pia tiga iko orang ke liat. Pia deh ko. Nyadi sida empat tu lalu berengkah ari ili. Garai nadai mutai ke nangi ke garai. Tai iya nangi ke bala nya. Nya nama da benung betumpu ke pintu sida ari ili enti keregup pintu. Nadai ngadang orang. Pintu tumpu ukai ukai tak betul betagang pintu tumpu pintu lalu terbai tumpu ukai te tebuka enti tebuka engka bayak agi tu enda tau tumpu terbai tumpu terbai enti orang selentang pintu nya sigi mipih tubuh kepit pintu nya tumpu bunuh nya kenu ku cherita nyadi iya murah tebamba dalam bilik sida iya bela. Mepat kediri kenu ku cherita nyadi. Iya ke enggau numpu sigi bela sama sida empat. Tang maya ke mantap orang da bilik dia sigi sida tiga iya aja. Minggang, Seliman, Baing. Nyadi aki kitai garai tu enda tak numpu aja. Tumpu pintu tumpu pintu siti. Udah meh sida iya bedengah ba siti lalu mansang ke siti. Nyadi udah chukup meh kenu ko. Garai nyuka datai ba tengah laban iya udah ninga cherita utai ke disebut sida nya tadi. Dia Megarai tadi tenumpu pintu iya ke tengah nya. Tetumpu mia pintu ke tengah besai diri pintu nya. Peda ba bala sida Seliman, Minggang enggau Ipal iya Baing lalu ka masuk ka tama ke bilik ke pintu tengah nya. Garai lalu ngambi pintu ke tumpu benung terebai enta. Iya lalu ngamat bala iya nya ngena pintu. Surut kita pia ko Garai. Nya damat Garai ke tanyu kin bala Seliman, Minggang enggau Baing tadi. Datai ba tanyu din Garai lalu ngasuh sida nepan ba pintu nya. Pan ba pintu Garai lalu ngayun sida ke tanah kin. Enggau orang nganti tanah din kita. Pia ko iya. Kitu enti kita ninga utai ke dipadah ke orang ukai utai disatup kita nya. Pia deh ko Garai. Nyadi Garai udah setengah rumah enti laban sida sida empat iya. Garai angka sigi digalau ke tulang ba tengah nya laban dia utai keliat. Amat. Betul amat udah ke numpu pintu tengah nya. Kengka tiga pintu ke berimbai ba tengah nya kenu ko cherita. Tak orang ke ko sida iya nya bala sida nyaring belida enggau jana nya. Nya. Nama deh sida tiga nya nyu sertai pansut ari bilik udah pintu tengah nya ke ditumpu garai tadi. Dia meh sida iya lalu belaban enggau garai dia. Orang ke rilik udah nadai udah nadai temu agi udah temu ke sida iya. Nyadi ke tinggal ke Makulu kin aja. Nyadi kenu ku cherita maya nya bendar meh Garai ngelaban sida tiga nya deh. Tang taja pe bendar Garai ngelaban sida tu. Garai enda tulih ke sida nya, sida iya pe enda ga tulih ke Garai nya. Kati ko deh, orang nya ga endang sigi orang ke enggai telih nya suba deh. Nya orang ke ditikau. Sandah meguang enggau saging ngena sangkuh suba deh ke enda lekat ba tubuh. Ha iya tu sida nya. Nyadi nyu kepuas sida bepantap dia kenu ko cherita. Nyadi enggau panyung-panyung bala sida nyaring belida jana enteri laban ka minta dinga iya ke puting mekulu nya ke besai nya. Nya ke besai amat orang ke puting mekulu nya. Ngambika iya nya ninga ngambika pansut besaup enggau sida ngelaban munsuh pia deka. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida iya manjung dia me ninga meh ke besai munyi ku sida nya tadi. Ninga panjung nya. Munsuh ngalah ke rumah kitai. Rari kita pia deh ko iya ke besai nya ari ulu perak iya. Amat pama garai pen tekenyit meh ninga letup ngai nya temerak ari ulu ngasuh bala sida rari. Bal nyadi iya ke ngelaban nya sigi iya meh enggau bala nyaring belida enggau jana kira sida empat aja. Enti munsuh nadai mayuh ulih laban sida empat aja udah deh dulu ke ditu udah sida empat nya ngelaban. Nyadi maya nya kenu ko cherita bala iya ke bukai nya tak dasuh mitam nya lari. Nya mitam nama ke besai te amat besai nya garai pemeda iya nyau datai ari ulu amat ukai baka ke mensia baka pintu ke bejalai meda mesai tubuh iya nya nya tang bepala ukai pintu pama bisi pala lalu kigang kigang datai ari ulu kenu ko cherita. Nya bala iya ke bukai enti laban udah dasuh mitam nya rari deh. Sida iya bisi nya terjun bisi nya labuh lalu patah jari patah kaki. Laban ngira bisi tangga nadai nemu tangga nya udah digumpul. Te ka niti nya tesingkang telebuh sikit udah mih labuh. Ukai nyamai salah labuh salah singkang deh. Sigi lalu patah jari patah kaki dia meh. Nya utai ke delaban bala sida ke dibaruh din dasuh garai tadi. Nya pia mega iya ke belanda ngah pintu mua nya ngah tanyo bekenya ga ka nurun ke tanah ngerari kediri tang tangga nadai tekeranjur singkang ke kelebus udah ga sida labuh demak kurang ga dibaruh. Nyadi orang ke dibaruh tadi bela begumpul ke utai ke bekenya. Nyadi kenu ko cherita. Garai ke datas tadi bepantap ngelaban empat iko nya. Nya, empat ngelaban garai kenu ko cherita. Nyadi nyu ke puas-puas sida ke belaban enggau utai ke empat iko nya tadi. Laban nyaring, belida enggau jana kenu ko cherita. Amat tak bendar ari malam nya ke belaban. Nyadi mitam tu laun mimit, mitam nya orang ke kering agi besai dia deh. Laun mimit laban nya udah sida nyaring nya ke mayung iya ke nemu tadi. Nyau berasai lemi tulang sida nyaring, sida belida, sida jana. Amat liat ke nyengai telih tang nemu lemi tulang. Nyadi aki kitai garai tu suba enda mayuh amat udah derah ukai te nya aja orang bukai mayuh udah dipantap iya. Nyadi iya ke ari ili enta deh endang sigi sida tiga nya ke mayuh bedengah kenu ko. Iya ke terjun terjun tanah nya ke disatup satup bala sida ke empai bedengah tadi mayuh ga sida iya. Iya ke udah bedengah pan baka sida Seliman sida Minggang ke baruh enta deh deh udah bedengah nya datas deh. Pama labuh senentang sida sikit tepat sida iya enda jugau sida tu. Nya nadai masuk sida ke labuh ka ngerari kediri. Kati ku ka masuk. Labuh nya udah udah pedih. Anang ka ngelaban orang salah singkang. Kadang-kadang enti duku salah pegai tau ngena deh empu laban deh tunggam kin deh. Nya. Nya ke medih sida iya kenu ku cherita. Nyadi nyau ke puas-puas ari penyu ka umbas iya nyu ka kerebak tawas. Nya. Nyadi sida empat nya tadi agi besatup enggau garai siko aja. Nyadi nyu enda dipeda. Tubuh garai enti maya mitam nya ke ngelindung iya. Pedih endar endo nyaring enggau belida jana nya ka numbuk enggau sangkuh laban enti dilindung maya maya mitam nya ngelindung nadai dipeda tubuh garai empa pemesai mitam tadi. Nya sida iya pedih endar ga ngelaban garai kenu ko cherita. Nyadi garai tu nama deh numbuk meh garai numbuk sida iya tang meh ditumbuk garai baka nya kena nadai meh sida iya telih. Tang garai nyu kepuas sepi utai ke nyu balat amat. Nyu enda alah teliah meh nya. Kira pedih meh ngelaban iya baka nya. Garai palu mayung iya. Nya iya ke ngangau ke tuak iya orang ke nulung iya kenu ku cherita. Amat ga ngarai tu enda tau mayung ngapa. Ukai te ngena piring tu endang sigi panyung iya ngangau ke orang ke nulung iya. Enti kitai ingat ke garai tu suba laban iya endang sigi bisi tulung. Remaung iya, Bunsu Remaung nulung Garai tu suba. Nyadi udah Garai ke Manyung kenu ku cherita, nya baru sida iya meda utai ke ba tanyu. Nyu merengung aja munyi utai ba tanyu. Rumah penyu beganyang. Bisi ngempat iku ga orang nya ke datai. Kenu ku cherita, datai ke iya. Depeda sida tang orang nya amat besai. Dek meda pemesai mitam nya. Siko iya ke datai bangat besai amat. Tak besai agi ari mitam nya. Nyadi meda utai ke baka nya kenu ko cherita dia meh nyaring belida enggau jana. Sida tiga nya alu nerejun kediri kin. Sida tiga tu terjun laban endang sigi orang ketegal endang sigi orang ke. Kering sida tu enggai telih. Sida iya terjun ukai tak terjun labuh ba tangga dia. Laban endang sigi terjun sigi enda ka niti tangga ari nya sida tu enda terap enda tingkap terjun rari. Nyadi orang ke ari baruh enda nyadang sida nya ulih lari baka nya laban sida tu tegal jauh enti terjun jauh perjuak yen tadi. Nyadi sida ke ngipa baka ke ba ujung tanju ba belakang baka nya ga nyadi sida tu terjun ukai tak bapa depa nya kin belanda tadi lari. Ha nyadi ulih lari sida tiga tu. Nyadi mitam tu kenu ko cherita iya sigi enda ka lari. Nyadi laban iya ke enda ka lari tadi dia mah utai ke chelum datai ne tadi lalu nangkap tudah mitam kenu ko cherita. Tangkap iya mitam tadi mitam lalu ditanchang enggau enggau temeran. Bisi temeran sida mitam nya dia. Tang enda temeran utai ke bisi dia meh nya kenu ko cherita lalu de. Kena nanjang mitam deh. Nya ga ba endur orang dia. Nah, nama utai ke bisi dipeda sigi tanchang magang dia. Nyadi maya nya kenu ko cherita mitam nyu kapa-kapa nyau enda dapat. Nya laban udah ditanchang remaung nya ukai garai nanchang tadi remaung nya. Nyadi udah nya ditanchang remaung nya lalu mulai kediri bala iya empat iko. Empat iko bala remaung te datai ke iya. Angka sida menyanak nya iya ke nulung garai tu deh. Nyadi enda sigi raja ke nulung garai nya meh ke besai enti besai agi ari mitam tubuh iya. Nyadi udah sida nya rari nya baru mitam uhh nya baru garai tadi pansut ke tanyu ngemai ngemai mitam nya pansut kenu cherita tang mitam udah nadai daya kaki aja menda ditanchang. Jari iya udah tajam pawik pelawik ke belakang nyadi mitam tu siku ari orang ke enggai telih kenu ko. Nya taja pia garai tu bisi iya utai kena medih mitam nya tai iya empai ka. Nyadi mitam udah ditanchang nadai gaya nadai jalai ngelaban dia meh garai lalu ngangau ke bala sida ke ba tanah. Kira munsuh derumah udah nadai agi. Pia deh ko. Nyadi. Sida tu udah alah laban kitai. Tu raja berani sida iya orang ke kering ditu peda kita tu udah dibai aku pia deh ko. Garai tadi nya enti iya garai aja tadi ulih mih tangkap garai tang garai laban ke meda nya ke mayuh tadi nya garai tu mayuh tang laban nyu lari ke tiga iko nya neh meda meda bala garai ke datai ga. Bala orang ke nulung Garai. Nyadi kenu ku cherita, Garai lalu nangkap mitam nya ba jari ba ari belakang dia laban tali ke udah tanchang ba jari iya. Garai lalu ngemai terjun ke baruh. Nya meh bala sida meda Garai nya ngemai utai ke mesai-mesai nya baka ke megai terabai deh Garai ke megai iya. Amat tegal Garai tu pia deh ko. Tu baru patut enti tu dibai kitai dulu suba. Enda kitai tu mayuh mati. Nya laban kitai nyu kelalu arap ke orang. Orang bukai udah ga nemu garai tu sigi kering berita. Lapa enda ngemai tu suba. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita sida tu lalu dasuh garai ngambi kediri pala. Pala ke ni ke ka sida iya. Tangga asuh garai. Gaga ke sida empu laban tangga udah jauh din tadi deh. Nama kena niki kin. Ngaga kediri ngam sapa ka ngumpul pala derumah din pia deh ko. Iya ke ketepak da baruh nya pun udah mayuh gumpul sida. Nyadi aku enda ngemai pala, aku ngemai siko tu aja bai pulai ngagai menua kitai. Awak ke bala meda tu raja munsuh ke berani tegal kering kenu ko orang ulih bai kitai pulai. Nyadi tu ka dikurung ba menua kitai din. Pia deh ko Garai. Irau amat ati sida ninga garai ka nyemai ngemai nya ngurung nya. Enti nya tak lepas tau ke utai kena ngurung ulih rumpang sida sigi ambih laban tu. Tang garai nadai ngira nya sigi ngira ka ngemai nya pulai. Nyadi nama deh sida ke bukai lalu begumpul kepala ni ke deka. Udah temu begumpul kepala kenu ke cherita garai lalu ngasuh sida nunu rumah nya. Nyadi ditunu sida iya rumah sida mitam tu nadai agi. Nyadi rumah nya ditunu. Sida garai tu kira nganti ka mulai kediri nganti ke udah tembu bala ke nyikap utai ke ka dibai pala nya meh laban nya ka dibai manah ukai ulih binching pia enti siku mai sampai 4 5 nalah binching nyu bela ka ngemai magang. Nyadi garai aja enda ngemai pala laban iya keran ka ngemai mitam nya pulai. Nyadi sida iya nganti ke ka pulai jam kitai nyudah mulai kediri lalu mayuh amat udah lebih. Nyadi peninga cherita garai ba tusun ke 22 leka ku neka tu. Nyadi tusun ke 23 dinga kitai baru pegila bekeni megaya garai tu ngadu ke mitam nya enti datai ba rumah sida din ila. Berani kena orang da rumah din ngibun mitam nya udah ke debai iya pulai. Aa ila kita ninga ka. Nyadi nya aja ari aku. Aa selamat ninga ke cherita. Arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.